Assalamualaikum, kembali lagi bertemu teman-teman Facebook. Saya hanya mau menceritakan pengalaman saya setelah minum propolis SSI ini. Setelah Ramadan kemarin di bulan Syawal saya sakit batuk, jika batuk, dada sakit dan kepala juga sakit. Sudah banyak sekali obat yang saya minum, ternyata tidak ada kesembuhan. Dan alhamdulillah setelah saya minum propolis ini 2 botol, alhamdulillah Allah Ta'ala memberikan kesembuhan. Dan juga anak saya yang kambuh asmanya setelah perubahan cuaca di bulan Syawal kemarin, dan saya beri 1 botol propolis SSI ini, alhamdulillah diberi kesembuhan dan batuknya reda. Dan kepada teman-teman jika membutuhkan propolis ini, dipersilakan bisa menghubungi saya. 1 botolnya seharga 150.000. Jika membeli 2 botol, maka saya beri bonus 1 botol minyak herba sinergi. Demikian teman-teman, jika ada yang berminat silakan hubungi, dan juga jika ada yang ingin jualan propolis SSI ini bisa juga menghubungi saya. Terima kasih. Assalamualaikum.